sapokophela sazobakokotela vele ngisapokophela awuthini baphefomela Yeah. Wait a minute, kati khona into endiyayiqondi kakhe nika sasasapotane ehlelele nje ukhompyutha abalibali be-tight kuba bebhala itsotsitala sikabi kuyo sihambe ecaleni kwayo like a bodyguard. Wait, kuba ngonqeni nomnye straight ezigonqeni nonke ndiqheli loo mamboya abazibiza igoats abaleqa ibhokhwe zulu ligqirha zaliqoqe nqinqele egoqweni inqotyo yophingyephinge lord masiqhumele eqongeni sibone ningandibali kweza top 10s nabantu abafake cost basumlilo like a don't care ekhala bafethu bancatha amagentlu wena rocket ngingaphaya kwenu ndithule ndivala umlomo ndibukela i-champion ithatha abantu benu basibiza i-OGs but le rapper bayi-frestani bendike ndanixelela bikhona into elusa begebhani I keep raising the bar high ngaphezu kwam the only thing endithanda uyehlisa ipendi yetheri yakho vele ngisapokophela